Nuɣal-d alamma d Muḥemmed Ḥawcin, aḥric wis sin n umezruy n JSK, ma tecfam newweḍ ɣer useggas n 66. Dinna i tebda JSK ad tali ddac ddac armi tuɣal d tarbaɛt tameqqrant i yewwin mačči d yiwet n talɣuɣa neɣ n teqbuct, ama di Lezzayer, ama deg Tefriqt. A Muḥemmed, acu ad d-tiniḍ? 66, amek i d-yella walluy n JSK? Et donc, Rachid, si 62 ama d 66, donc voilà, acḥal amecwar, acḥal iseggasen i tessexṣar la JSK, bac ad tali ar ugmuḍ yeɛlayen. Ami d-yewweḍ lmektub-is, ayɣer la JSK faqen lweqt-nni, ḥebsen imyuraren iqdimen. Meqqrit, meqqrit, donc skecmen-d, leqmen-d, amek i s-yeqqar ufellaḥ, leqmen-d imyuraren i ifazen d ilemẓiyen. Et c'est là que je me rappelle, il y a eu un entraîneur, ancien joueur de la JSK, umi qqaren Saïd Ḥessun, ad t-yerḥem Rebbi, c'était aussi mon chef scout. Il a lancé les jeunes. Yeḥbes ukul imɣaren-nni, le vieux Koufi, gma-s n Rezqi Koufi, Ɛemmi Saïd, qui était un bon joueur, il est Rabeḥ Koufi, il est Gadir, il est ukul les anciens, yeḥbes-iten, yeskcem les jeunes. Umi qqaren les jeunes-agi, il avait Driss Quli, il y avait Smaɛil Karamani, il y a Rabeḥ Derdar, il y a Ali Ayt Amar, il y a Ǧaɛfar Harouni, ad t-yerḥem Rebbi, qui était un grand joueur lweqt-nni. Donc, Ali Belḥessan, ixlef-it-id Ɛebdennur Belkani, qui était un bon gardien, qui était international junior. Eh ben, d ilemẓiyen-agi i yerfden la JSK. Yella yiwen, le buteur umi qqaren Rezqi Koufi. Eh ben, d Rezqi Koufi, asmi la JSK tella tamezwarut, tis snat, l'équipe n Boufarik, l'équipe n Boufarik, lweqt i teffeɣ di la JSK. Umi qqaren s trumit la bête noire. Kul tikkelt teɣleb-aneɣ di Boufarik, teɣleb-aneɣ isem-is di Tizi Uzzu, mais asmi kkren-d yilemẓiyen-agi, ḥefḍen, wwin-d iman-nsen. Eh ben, le match aller, je me rappelle, leɛbit i Boufarik, la JSK tettmini sin iswiyen ɣef yiwen, l'arbitre lweqt-nni, ad t-id-iniɣ, teẓra, yeqqim-d deg umezruy, umi qqaren Ɛebdelqader Ɛwisi, yerna-yas 15 n dqiqa, rbeɛ n ssaɛa i yerna i temlilit, parce que bac akkenni l'équipe n Boufarik ad tt-égaliser. Effectivement, mi sɛeddan iswi wis sin, 2-2, i yeḥbes lmatch, yenna-k dayen. Umbeɛd nekk mugreɣ-t-id waḥed 3 snin, as-qqareɣ 30 sna, 40 sna mbeɛd, nniɣ-as a Ɛemmi Ɛebdelqader, cfiɣ ɣef temlilit-nni, yenna-k yeqqar, ssufɣen-iyi tamekḥelt, sewwqen-iyi, xedmen-iyi ddreɛ, wala ɣer akka. Bon, ɛlina, toujours est-il que le match retour i Tizi Uzzu, la JSK 0-0, grand match, stade Oukil Remḍan, stade aqdim, yella yeččur armi d ayen kan, lweqt il y avait une seule tribune, lweqt syagi d aɛerqub, syagi d aɛerqub, mi yeččur lɣaci, ass-nni la JSK terbeḥ 1-0, yiwen uswi, d ayen i ifazen, d ayen i ilaqen i la JSK, iswi-nni yesɛedda-t Rezqi Koufi, Rezqi Koufi lweqt-nni il était jeune, 19 n sna i leɛmer-is. Netta i yesɛeddan iswi-agi, i d-yefkan lqima i la JSK bac ad tili en National 2, mačči la National 1, parce que xelqen-d une nouvelle division umi qqaren National 2. Lweqt-nni, yella win i ifazen, yeɛni yefka-d afus ɣef annect-agi, lmerḥum umi qqaren Ɛli Ben Feḍḍa. Ɛli Ben Feḍḍa-agi, yusa-d si la JSK, yusa-d yetturar di Ḥidra, yettlaɛab entraîneur joueur la JSK. Netta d l'entraîneur, netta yettlaɛab pour la JSK. Donc, il était entraîneur joueur, yallah yendeh, tecɛel tmes, xdem tameɣra, ǧuǧǧeq tmurt n Leqbayel. 66, neɣ 67? 76, 77. Non, non. 67, 66, 67. Ah, voilà, la saison 1966, 67. 1967. Voilà. Nuli en National 2, ini-as déjà lferḥa tameqqrant. Walakin, rrbeḥ yettawi-d wayeḍ, aseggas-nni après kan, 67, 68, la JSK tkemmel deg ubrid-is. Nǧer abrid, neggez daɣen à la National 1, première division. Et c'était un exploit. Jamais ẓran une équipe ad tali division 2 en National 2, toujours avec Ali Ben Fadda. Une année après, din din, ur teqqim ara même pas sin iseggasen National 2, din din tuli. Tuli en National 1, Allah ibarek. Donc, 66-67, la JSK tuli National 2, 68-69, une année après, aseggas mbeɛd, tuli-d la JSK en National 1, la première année National 1, tesɛa aseggas n 69, 70, i la première division. National 1, i s-neqqar lweqt-nni, 69, 70. D'accord. Teḥfeḍ, yeɛni, tirebbuɛa igerrzen, lweqt-nni, Lmuludya n Qsenṭina, Tadukli n Sṭif, Muludya n Wehran, Muludya n Lezzayer, l'USMA, l'USND, lḥaṣun mačči d kra. Walakin fazen arrac-agi, rnan ḥefḍen cwiya, wwin cwiya n tirgza, meqqar l'expérience. La JSK teqqim 4 snin, 4 snin mbeɛd mi tḥefḍen, isem-is, addal, lleɛb, la première division, eh ben, 4 ans après, 4 snin mbeɛd i d-tewwi le premier titre national en 1972-73. Deg useggas n 72, 73, ce qui est déjà un exploit. Llan les équipes ulint-d à première nationale 1, aseggas-a mbeɛd, après ṣubbent. La JSK non seulement teṭṭef aseggas amezwaru, wis sin, wis tlata, wis rebɛa, aseggas wis sin, qrib tṣubb la JSK. Qrib tṣubb, je me rappelle, am ass-agi, le dernier match akked le MOC de Constantine, Muludya Constantine, tfaz lweqt-nni, Fendi, Krokro, Berkat, Gamuḥ, d ayen kan. Eh ben, neɣleb-itt, la JSK terbeḥ deg unnar n Ukil Remḍan, je me rappelle, am ass-agi, 1 but à 0, but de Mustapha Ɛnan, i t-yerḥem Rebbi. Mustapha Ɛnan, lweqt-nni, 18 n sna deg leɛmer-is. Seg yini 1950. Muḥend Crif Ḥennaci Ukti, Allah yerḥmu, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, nuli-d, newwi-d le premier titre en 72-73, deg la dernière journée, timlilit taneggarut n useggas. Llan nettlɛab akked CRB, akked, isem-is, Nnehd. L'USND, ruḥen ad leɛben i Belɛebbas, la JSK ad telɛeb i Tizi Uzzu akked CRB. Eh ben, Belɛebbas ɛahden la JSK, siwel-asen ẓran. Ttruẓut aqerru, axaṭer lweqt-nni ttranǧin un peu, ttkambiṣen un peu les combinaisons. Akka. Eh ben, Belɛebbas, lweqt-nni, llan les dirigeants ifazen, lweqt-nni t-id-zekreɣ, ad t-yerḥem Rebbi, s ṛṛeḥma tameqqrant, d Ɛebdelqader Xalaf, ad t-yerḥem Rebbi. Netta yella yesselway, président de la JSK. Ad nuɣal ɣef les présidents qui ont marqué, les entraîneurs et tout. Walakin ad d-iniɣ belli les JSK lweqt-nni sɛan les dirigeants ifazen, sɛan leqder anda nniḍen. Voilà. Il y avait le président Hassani, il y avait le président, les grands dirigeants de l'équipe n Belɛebbas, ɛahden la JSK, wallah, nekkni timlilit ur nrebbeḥ ur nexṣer deg-s, walakin nelɛeb timlilit akken ilaq lḥal. Eh ben, ṭṭfen deg wawal-nsen, rebḥen contre l'USND, u la JSK terbeḥ akked CRB. Nnehd xesren 3 iswiyen ɣef ulac, 3-0, la JSK terbeḥ 3-1 akked le CRB. Premier titre champion d'Algérie, ula k-d-iniɣ, tameɣra i Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, Tizi Uzzu, agdud ur yeṭṭis ara deg yiḍ-nni, mačči d kra, wi s-yennan, la JSK i yellan la division d'honneur, tettwaḥqar, atan yewweḍ lmektub-is, yewweḍ champion d'Algérie. Deg wass-nni, Rebbi iferreǧ Rebbi, ikemmel deg uswiyen, umbeɛd, llan les entraîneurs, llan imuraren, les générations, ami tewweḍ la JSK, tewwi 14 les championnats, c'est quelque chose, c'est le club le plus titré d'Algérie, ulac tarbaɛt i Lezzayer i yewwin 14 les championnats. Plus cinq coupes d'Algérie, et ce qui est plus important, i d-iniɣ dagi, deg wid aɣ-itabaɛen tameddit-agi, deg wasmi la JSK tuli en première division, jamais tṣubb. C'est la seule équipe en Algérie i deg wasmi tuli en première di Nationale 1 tṣubb ara. Acḥal ara seg wass-agi? 53 sna. Wow. 53 ans en Nationale 1. D'accord. 53 sna, jamais tṣubb CRB, tṣubb l'USMA, tṣubb Lmuludya n Lezzayer, tṣubb Lmuludya n Wehran, tirebbuɛa-nni nettwali zik, meqqrit d asawen, eh ben la JSK tewweḍ-iten-id, tɛedda-ten, déplacé, voilà un peu amezruy, amecwar n ilemẓiyen n Leqbayel. Tura, puisque nekcem deg useggas n 70, teḥkiḍ-d amek i tuɣal tewwi talɣuɣa tamezwarut, tis snat, di 77 i tewwi la Coupe d'Algérie, ak taggara, dɣa dinna Muḥemmed Ḥawcin ikcem amaḍal n tɣamsa, le monde de la presse. Wi yufan ad teḥkuḍ akka, nniɣ-t-id, d win yeddan ad teḥkuḍ amecwar-ik. Amek armi, keččini d acu txeddmeḍ d'abord, qbel, wamek i tkecmeḍ annar-agi n tɣamsa? Wala, Racid, annar-agi n tɣamsa, lukan meḥsub ad s-nefk adalis, ad d-nawi yaḍ ass-agi, walakin brièvement, akken i qqaren. Brièvement, voilà. Lliɣ zik qqareɣ, bon, l'école Tizi Uzzu, meqqar l'école Gambetta, l'école, d'abord, j'ai fait l'école maternelle, igerdan imecṭaḥ lweqt-nni. Umbeɛd xedmeɣ l'école Gambetta, umbeɛd ɣriɣ le collège moderne et classique di Tizi Uzzu, umbeɛd xedmeɣ lycée, walakin ttḥibbiɣ si zik ineɣmasen n waddal. Ḥemmleɣ ad ɣreɣ les journaux lweqt-nni n Fransa, je me rappelle, yella win meqqar le Journal d'Alger, je me rappelle, lweqt-nni, xaṭer le week-end, c'était samedi, dimanche. Donc, nettelɛab, ttlɛaben tirebbuɛ deg wass n lḥedd. Donc, deg wass n letnayen, le journal d'Alger, par exemple, yessedday-d kra tewriqin d tiwraɣin tabaɛen addal kan. Donc, ḥemmleɣ, ttwaliɣ, qqareɣ, donc ttḥibbiɣ tout ce qui est, meqqar, la littérature sportive. Voilà, ok. Isem-is, ineɣmasen yettabaɛen lweqt-nni, beaucoup de journalistes, ama d Iṛumyen, ama d Izzayriyen, lweqt-nni yettikin. Donc, ttḥibbiɣ wannect-agi, et mon premier poste de correspondant deg useggas n 74. Je me rappelle, lliɣ directeur de colonie de vacances i Criɛa, Blida. Ufiɣ-d dik l'adresse journal La République n Wehran lweqt-nni, qui était un bon journal, surtout Cfiɣ-as, La République. Win yeddan deg waddal, ttqelliben un correspondant i Tizi Uzzu. Après, yuɣal Lǧumhuriya s taɛrabt. République yuɣal Lǧumhuriya, cfiɣ-as. C'est un bon journal. Après, il a été arabisé lweqt-nni par Ahmed Taleb, qui était ministre de l'Information lweqt-nni. C'était l'époque de l'arabisation. Voilà, alors que c'était un bon journal en langue française, ma ɛlina. Xedmeɣ demande, wallah, bla ṭṭmeɛ, yeɛni, xedmeɣ demande akka, ssneɣ-as, ur cikkeɣ ad d-rren awal, llan ugad ay zwaren, llan ugad yesɛan lmuɛrifa, voilà. Umbeɛd, je me rappelle, am ass-agi, ruḥeɣ en vacances ar Tunes. Akked gma-tneɣ Saɛid Karamani, ad t-yerḥem Ṛebbi, d ameddakel-nneɣ, d aḍeggal-nneɣ, d gma-s n Smaɛil Karamani, myuren, ar Tunes sɛeddan les vacances, mi d-uɣaleɣ ufiɣ tabrat i lbusṭa i Tizi Uzzu, le journal La République, nekk aql-i nettwaṭṭfeɣ deg udac, ceggɛen-aɣ-d dossier, la photo, a sidi, anu xedmeɣ-d le premier papier, la JSK useggas-agi, amek i d-tebges, acu imiren i d-yeggran, acu imiren i d-wwiɣ, acu deg wacu tɛewwel aseggas-agi. Seg wass n 74 ar 74, iman-ik la JSK tebda tettkerbiri. Donc j'ai commencé en 74, journal La République. Après, quelques années après, kecmeɣ i Lhadaf, lweqt-nni, xaṭer xilla qui mélange, yeɛni qqaren-as Lhadaf, non. Non, non, Lhadaf, Lhadaf, ça veut dire but. Oui, oui, le but. But, c'est un journal qui est édité, yetteffeɣ-d di Qsenṭina, yettabaɛ un journal meqqar Nnaṣer n Qsenṭina lweqt-nni, donc Lhadaf, kecmeɣ Lhadaf. Asmi bdiɣ Lhadaf, cḥal xedmeɣ, waḥed 4 neɣ 5 iseggasen, avec une bonne équipe, il y avait de grands journalistes lweqt-nni, Mustapha Mɛaṣri, Mustapha Bouchti, Kamal Ben Mohamed, Boubaker Hamidchi, Salim Mesbah, c'était des gens gad yeɣran. Donc, rani ḥefḍeɣ, nekkini j'étais jeune, ḥefḍeɣ akk dagi. Yeɛni ulac deg wannect-agi, ḥefḍeɣ deg wid k-iɣelben, ama di tmussni, ama di leqraya, ama d ayen kan. Donc, ḥefḍeɣ, ttakfeɣ tamezzuɣt, akken i ḥefḍeɣ. Donc, après, kecmeɣ di la chaîne 2, la chaîne 3, la radio, en 1982. Donc, tuɣal journaliste sport, radiophonique, sportif. Radiophonique, voilà. Kecmeɣ di la radio deg useggas n 82, la JSK torganizi-d yiwet temzizzelt, un tournoi international cadet ilemẓiyen, di lxaṭer n yisem n yiwen n uneɣmas meqqren Ɛebdellah Ben Ixlaf. C'était le responsable sport de la chaîne 3. Xedmen donc un tournoi i Tizi Uzzu. Illa Cadli Buferwa. Yettwassen, un grand nom. Yettwassen, responsable. Il est de Mascara, il est de Mascara, c'est ça? Aha, aṣel-is d Abeskri. D Abeskri, menna. Mascara, c'était Hachmi Hentaz. Oh, Hachmi Hentaz, je confondais yid-s. Qui était un grand journaliste, ad t-yerḥem Rebbi, il y avait Abdallah Ben Ixlaf, il y avait Tariq, qui était un bon... Tariq, yudder-it-id Meɛṭub di yiwet taɣect, les joueurs n JSK-nni. Ugad ad smeḥsisen ass-agi, ad d-smektiɣ kan belli Tariq d gma-s, mmi-s n baba-s d yemma-s, lmerḥum professeur psychiatrie Meḥfuḍ Busebsi. Wagi c'est un scoop i TQ5, ɣas ulamma ahat tenna-t-id uqbel, d akken Ṭariq-nni i yettwassnen, le grand animateur radiophonique, yudder-it-id Meɛṭub di taɣect-is, d xuya-s Meḥfuḍ Busebsi i nɣan irebraben deg useggas. Voilà. Tariq, c'était un Busebsi, laṣel-nsen Tizi Ɣennif, Leqbayel, d gma-s. Tizi Ɣennif. Donc, yusa-d Cadli Buferwa, yenna-k asma tu écris bien, nekk ula tketbeḍ, une fois zen, ukan ttekkiḍ akken à la radio, akken ad wissen, nekkini sɛiɣ tanumi tira, ketbeɣ, lliɣ ccix lakul, j'étais instituteur, ensuite j'étais professeur de CM de langue française. Yenna-k ula ẓriɣ belli aql-i cikkeɣ deg-k, yenna-k ad tebduḍ, xdem-d un essai, tejriba, ruḥ ad tjerrbeḍ iman-ik. Eh ben, je me rappelle, am ass-agi, deg useggas, le mois de mai 82, telɛeb l'équipe n Burǧ Mnayel useggas-nni, tuli en première division. Burǧ Mnayel telɛeb akked Lqubba. Lweqt-nni yesɛa ameddakel, qqaren-as Muḥsef Ben Ǧemɛa, mmi-s n Lqubba, d amyurar zik, tura da yettɛici Marseille, ma d agla yettwali, ad sellmeɣ fell-as. Nnan-as, atan ad k-d-nceggeɛ un jeune correspondant, un jeune journaliste, la chaîne 3. Mi d-tewweḍ la mi-temps, mi yekfa ucriḥ, efk-as awal, ad d-yefk tamuɣli-ines ɣef ucriḥ amezwaru. Voilà, première mi-temps. Yani pour t'initier, yani, pour l'initier, voilà. Lweqt-nni Chadli Bouferwa, nesɛa un directeur meqqar Lhacmi Swami. Lhacmi Swami, yettwassen, yettwassen. Grand journaliste, mmi-s n Leflay, grande famille, tawacult meqqren si d aweɣlis. Voilà. Ini-as atan bon, yiwen uqcic, allez-y, sel-as-id, ad twaliḍ, voilà, dagi akked Ɛezdin, gma-tneɣ Ɛezdin Ayt Judi, dans un match, deg ilindi. Donc, yesmeḥsis-iyi, ini-as, a weddi, ur ttmesxir ara. Ini-as, argaz am wagi, xedmeɣ-as le test, ini-as, neskasi ula as-nmarki le contrat. Voilà comment je suis rentré, j'ai commencé la radio. Ah, bah, la radio, c'est une autre passion. Nekkini, je pense l'avantage-nni lweqt-nni sɣareɣ s trumit. Donc, ama d tameslayt, ama d tira, ansi d-kka, yeɛni ṭṭfeɣ-d leḥsab-iw, quoi. Voilà. Ad nesmekti kan daɣen Muḥend Ḥawcin, de formation instituteur de français, tesɣareḍ le français officiellement, u teɣriḍ, tesɣareḍ deg Uɣrib. Mbeɛd yewweḍ lmektub n Ṛebbi, mbeɛd après xedmeɣ les Jeux Olympiques de Sydney en 2000, wi s-yennan, asmi serseɣ aqejjur-iw n Australie, qqareɣ s targit ad ttarguɣ. Ilemẓi aqbayli amecṭuḥ n zik, Tizi Uzzu, wwḍeɣ-d ass-agi ar l'Australie, mais c'est pas possible. Et j'ai eu la même impression deg useggas 2014, ruḥeɣ ar Brésil. Brésil, qqaren-as la Mecque du football. C'est comme ça que les Européens l'appellent, la Mecque du football. Asmi d-uɣaleɣ ar Brésil, kif kif, nniɣ-as, bon, nekkini, atta. Wwḍeɣ ɣer tmurt n Pelé, Pelé zik ssawaleɣ d nnbi. D adrar, d adrar. Asmi d-uɣaleɣ, ur tt-id-ḥkuɣ ara mec ad cwiya. Yiwen yenna-k, Si Muḥend, acḥal ay kent tbaneḍ ara? Nniɣ-as, a weddi, ruḥ ḥuǧǧeɣ-d. Aw! Amek ad ḥuǧǧeḍ? Tẓallaḍ? Nniɣ-as, ḥuǧǧeɣ-d. Yenna-k, ur k-umineɣ ara, nniɣ-as, aḥeqq Ṛebbi ar ḥuǧǧeɣ. Yenna-k, ayen ad tegreḍ s Ṛebbi, nniɣ-as, aḥeqq Ṛebbi ar ḥuǧǧeɣ. Amek akka-agi, qum Ṛebbi? Nniɣ-as, ruḥeɣ ar Brésil. Yenna-k, Lbrésil ḥuǧǧeɣ. Nniɣ-as, Lbrésil, Iṛumyen qqaren-as la Mecque du football. Telha dagi. Telha. Nniɣ-as, ḥuǧǧeɣ di tmurt n ddabex, tamurt n Pelé, uɣaleɣ. Voilà un peu un beau pays. Très bien. Yeɛni, c'est l'occasion, c'est ça le charme du journalisme, ça te donne l'occasion de visiter kra tmura. J'ai fait l'Australie, j'ai fait le Brésil, xedmeɣ l'Afrique du Sud, zik ma walaɣ Nelson Mandela, mais xedmeɣ les Jeux africains de Johannesburg. Ruḥeɣ ar Soweto, meqqar Soweto, c'est le fief de l'ANC zik, le parti, l'Alliance nationale, J'ai vu le Soweto qui est un bidonville géant, une ville de 2 millions d'habitants, uḥelyiw. Tout à fait, ouais. Voilà un peu, Eh ben, Mohamed Haouchine, tirga, tu as réalisé tes rêves au niveau international, ama akken i d-tenniḍ Sydney, le Brésil, et cetera. Ad nuɣal ama d JSK. Vous résidez au Québec ou vous comptez immigrer ? Le Centre de formation Trait d'Union vous offre des formations en ligne, diplômantes et admissibles aux prêts et bourses en lancement d'une entreprise, vente conseil, comptabilité et vente de voyage. Trait d'Union, c'est pour moi une deuxième famille au Québec. Un personnel très accueillant et très professionnel. À Trait d'Union, j'ai trouvé la formation qu'il me faut pour réussir au Québec. En 10 ans, nous avons accueilli, formé et encadré plus de 5000 étudiants et nous sommes très fiers. Avec Trait d'Union, profitez de l'expérience d'une équipe professionnelle et disponible en tout temps. Trait d'Union de votre réussite, une meilleure façon d'avancer. Ad nuɣal ama d JSK, 82 tkecmeḍ annar-agi n tɣamsa, daɣen c'était l'année où JSK ad tkumaṣa ad tkeččem deg unnar-agi n Tefriqt, tewwi aṭas les champions d'Afrique, dɣa dinna, tu as connu beaucoup d'aventures avec la JSK, neɣ akka? Très, très, très bonne question. Voilà. Awal n wazal-is. Alors, la JSK tebda la Coupe d'Afrique deg useggas n 77, 78. Ok. Ad smektiɣ belli deg 76, 77, la saison 76-77, la JSK terbeḥ le premier doublé-ines. Voilà. Doublé Coupe Championnat. Coupe Championnat. Newwi le championnat, je me rappelle, am ass-agi, nerbeḥ l'RCJ i Wehran, newwet nerbeḥ isem-is Galma i Tizi Uzzu 5 iswiyen ɣef 0. Donc, c'était le premier doublé, nerbeḥ-t-id, nernu la Coupe d'Algérie. La Coupe d'Algérie, la JSK telɛeb akk l'équipe n Nat. D tarbaɛt i iqesḥen, teqwa, nutni, les Fergani, les Madjer, les Merzqan, Xeddis, Genduz. D aqbayli, Genduz, Ɛekkak, Mais llan kan très, très bonne équipe. Eh ben, la JSK terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣef yiwen, lweqt-nni, marka Belqasem Makri, d ameddakel-iw deg wasmi la mecṭuḥ, mecṭuḥ fell-i, lakul aqcic lɛali, atan iɛic di Fransa tura, imarka Ṣaleḥ Larbès, ass-nni la JSK wi s-yellan, le premier doublé, bac ad d-iniɣ belli la JSK tekcem di ttarix. Walakin, l'année d'après, la JSK tekcem la première Coupe africaine. Premier match, lɛeb akk Litihad Benghazi. Nexdem dinna 0-0, Tizi Uzzu nerbeḥ-iten 1-0. Nɛedda deuxième tour. Nlɛeb akked Vita Club Kinshasa. Vita Club n Kinshasa, ɛla kulli ḥal, l'équipe ad tebdu ad teḥfeḍ, xaṭer, isem-is, la compétition africaine, la Coupe d'Afrique, lḥaǧa nniḍen ɣef championnat. Nlɛeb akked Vita Club, nerbeḥ. Zaïre imiren, qqaren-as Zaïre. Vita Club du Zaïre. Congo, Congo plus tard. Qqaren-as le Congo, le Congo Kinshasa, après, zik qqaren-as le Zaïre, d tidet. Donc, nerbeḥ-itt, je me rappelle, ass-agi, stade Gouenna le 5 juillet, tlata yiswiyen ɣef ulac, ça y est, Qabza pratiquement presque qualifié. Walakin la JSK tefcel, à la fin de match, sɛeddan-aɣ sin yiswiyen. Nerbeḥ timlilit-nni 3 ɣef 2. Donc, teṣɛeb taluft, match retour ɣelben-aɣ 1-0 dinna, la JSK t'éliminer. Donc voilà la première saison. Umbeɛd syenna, kemmel amecwar-nni, la deuxième année, troisième année, yewweḍ aseggas n 81. Cfiɣ-d ɣef yiwen wawal, yenna-yi-t-id gma-tneɣ Mḥidin Xalaf, yenna-k cette année ou jamais. Aseggas-agi ad teddu neɣ ad teqqers. Iwala belli l'équipe-nni, mi d-yewweḍ 76, 77, c'était la réforme lweqt-nni, tirebbuɛa ṭṭfent-tent akk ccarikat n tmurt, la JSK tettekki deg la Sonelec, la Sonelec tuɣal d l'ENIM, yewweḍ-d upuluni muqan Stéphane Ziwutu, ad t-yerḥem Rebbi, ayen i d-yefka netta akked Mḥidin Xalaf, neǧren-d abrid, kewnen-d, ssufɣen-d l'équipe, atan ad t-yerḥem Rebbi, s la Coupe d'Afrique tamezwarut, la Coupe d'Afrique des clubs champions, deg useggas n 81. Voilà. Win rbeḥ i la finale, mektub Rebbi. Vita Club. Cfiɣ-as am ass-a. La JSK terbeḥ-iten rebɛa yiswiyen ɣef ulac, u match aller Tizi Uzzu. 4-0. Deux buts n yiwen cciṭan ameqqran, Belleḥsen, Belleḥsen Tchipalo. Beḥbuḥ, cfiɣ-as. Beḥbuḥ, il a fait un grand match, c'était l'artisan ass-nni. Larbès, lḥaṣun, oui, c'était la grande équipe. Mourad Amara, Rachid Adrir, ha-t-an justement Tchipalo. C'était, neqqar-as le Brésilien, s nessawal. Le Brésilien. Brésil, techniquement, c'était un régal. Netta deg yiman-is kan déjà lferǧa tameqqrant. Donc voilà un peu comment la JSK, 4-0, newweḍ match retour, ḍemɛen, akka yeqqar 4-0, nekkni nefk 5 ɣef ulac. Eh ben, la JSK atan terbeḥ. 100 000 spectateurs i yellan i Stade National n Kinshasa. Telliḍ dinna keččini, non? 100 000, naɛam? Telliḍ dinna di stade? Ur ruḥeɣ ara. Ad truḥeḍ imir, ur ruḥeɣ ara. Voilà. 100 000 spectateurs, eh ben, la JSK atan terbeḥ 1-0, but de Ali Belleḥsen, cfiɣ-as am ass-a. Ali Fergani iruḥ, iwet lgul, yerra-tt-id lgul, yewweḍ Ali Belleḥsen, yesɛedda-t i yiswiyen, umbeɛd ad tt-kkaten lkef, sauf bac ad t-id-iniɣ ayen i yeddan deg umezray, lweqt-nni, 100 000 i yetferǧen, 50 000 Vita Club, 50 000 ttikni la JSK, amek akkagi? Eh ben, 50 000 nniḍen ur ḥemmlen ara l'équipe-agi n Vita Club. D tarbaɛt tis snat, qqaren-as les Popos, kerhen Vita Club, donc ttikkin akked la JSK. Donc, ufan les supporters. Voilà un peu pour l'histoire. Voilà, l'histoire, telha. La deuxième Coupe d'Afrique des clubs champions, deg useggas n 1990, 9 ans après, en Zambie, contre les Canary Devils, tinna wellah ma neḍmeɛ-itt, ayɣer? Nerbeḥ-iten yiwen weswi ɣef ulac i Stade 5 Juillet, drus. Ad naweḍ tura, c'est en Zambie, ils avaient une belle équipe, tamurt n Zambia, fazen yeɛni ddabex. Eh ben, newweḍ ɣer dinna, neṭṭef 0-0, mais à 10 minutes de la fin, yefka-yasen penalty, je me rappelle, Boubacar Sarr, c'était un arbitre mauritanien, meḥsub zeɛma yettekka di mili ɣer la JSK, yefka-yaɣ dagi l'équipe penalty ula ḥedd irkul, yefka-yasen penalty, feclen ugaden, markan 1-0, tekfa timlilit, teẓriḍ belli la Coupe d'Afrique, ulac les prolongations. Ur tezmireḍ ad ternuḍ 30 dqiqa n xedmen i l'Europe. Direct les tirs au but, les penalties. Nesɛedda rebɛa, nitni sɛeddan rebɛa, nekkni nesɛedda rebɛa. Wis xemsa, nitni raten-t, nekkni wis xemsa yesɛedda-t Ḥakim Meddan. Meddan, cfiɣ-as. I d-newwi aqbuc, Wi yeddan i kan meskin? Meɛṭub Lwennas, Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, jamais ad ttuɣ timlilit-nni. Ula d nekk, jamais ad tt-ttuɣ, akken ur nettu akk nat iseggasen n lferḥ. Axaṭer lweqt-nni, ad twali lferḥ-nni deg wannar, llan wigad yeddan s ubernus n Leqbayel, Lwennas ad t-yerḥem Rebbi s tɛekkaz, yella ilehha-k lweqt-nni, yella kid-neɣ la cabine, lliɣ nekk akked Ǧamal Bukerca pour la chaîne 3, yeffeɣ-d lferḥ-nni yettazzal, nniɣ-as arwaḥ, la kra s-yeḍran, la kra n weẓru, neɣ t-wten, rien. Ils ont bien, ils sont très sportifs, kkaten kkef et tout et tout. Am walaɣ-d Dda Lwennas, ttnaṣfa n wannar, yettɣenni, iceṭṭeḥ akked imyuraren, lweqt-nni yella Dda Busɛid Ben Qasi, ad t-yerḥem Rebbi, président. Talwit. Lferḥ am tinna, bnadem yezmer ad tt-yettu. Dda Belqasem, mmi-s n Uqbil, d aselway ameqqran, yusa-d kan mbeɛd Ɛebdelqader Xalef. Donc, ihi, d acu akka yawin s aḥric-agi, les entraîneurs et les présidents qui ont marqué la JSK. Atan d'ailleurs nettwali au tableau, Dda Busɛid Ben Qasi, atan s ubernus, lweqt-nni, n At Leɛziz, n taddart At Leɛziz. Lweqt-nni, anwa t-yettinterviewin, Si Muḥemmed Ṣellaḥ, ad t-yerḥem Rebbi. Ah, yettwassen. Grand reporter, mmi-s n Sidi Neɛman, mmi-s n tmurt. Waw. Si Sidi Neɛman. C'était un supporter. Taddart-nsen qqaren-as Wlad Waret. Da lweqt-nni, nekk d ameddakel-iw, as-iniɣ, am yesteqsi ɛlik Wlad Waret, ad yemmet i teḍsa. Lweqt-nni, donc, dagi, deg wannar 1er novembre, atan ixeddem l'interview, Dda Busɛid Ben Qasi, yettekki après l'indépendance, yella Muḥ Lwennas Madiu, mbeɛd yella-d Manṣur Ɛebṭuc, après yella-d Ɛebdelqader Xalef, ad t-yerḥem Rebbi, il était PDG de l'ONAT, lweqt-nni la JSK déjà, uqbel la réforme, il était club professionnel. Ass-a, isebbaḍen, c'est des milliers, les tenues Adidas, les garages, l'ONAT, Office National du Tourisme, Ɛebdelqader Xalef, eh ben, la JSK, isem-is, deg unebdu, tettruḥu tettlɛab les tournois Ibiza, en Espagne, à Palma de Mallorca, xedmen les stades di Vichy, les stages. Saint-Malo, anda tettḥeḍḍir iman-is lweqt-nni l'équipe de France. Xaṭer Ɛebdelqader Xalef, Allah yerḥmu, yesɛa les relations avec les sociétés françaises de tourisme, donc la JSK, tleɛb lweqt-nni Saint-Étienne, tleɛb di Metz, tleɛb di, attan da l'équipe, les anciens, les Fergani, les Bouiche, atan, ad t-yerḥem Rebbi, deffir cclaɣem-nni, Madani Kebous, ad t-yerḥem Rebbi, grand supporter de la JSK, li ixeddem i lbusṭa i Tizi Uzzu, mmi-s n At Leḥsen, At Leḥsen deg At Yanni, d taddart n Ɛebdelqader Xalef. C'était un grand supporter de la JSK. Nettwali Ben Qasi aussi, Ben Qasi, le président. Ben Qasi, yella Fergani, yella wayeḍ-nni, isem-is Mḥa, win i yeqqimen akken, c'est un grand supporter la JSK, lweqt-nni, twacult n At Ḥemmuda, yella deg Wad Feḍḍa, wagi yeqqimen akka-yi. Voilà, d'accord. Mḥemmed, i s-neqqar Mḥa, tabeɛ la JSK anda truḥ, d acḥal-agi ur t-walaɣ ara, ttsellimeɣ fell-as, ẓriɣ belli mazal-it ɛla kulli ḥal. Tikkelt temps en temps ad yas ar Tizi Uzzu, lakin dayen, ur ẓriɣ ma yuɣal meqqar neɣ d amɣar d akka. Donc voilà un peu l'histoire de la JSK. Dda Busɛid Belqasem, twali, netta i yeqqimen 15 iseggasen président de la JSK. Walakin ad k-d-iniɣ amek yuɣal d aselway. Amek yuɣal d aselway? Parce qu'il était directeur DG de la société des ascenseurs. I Lezzayer, la société des ascenseurs-agi tettekki deg la Sonelec. Ah, d'accord. Tabeɛ di la Sonelec. Donc, asmi xelqen la JSK tuɣal la Sonelec, wwin-d ixeddamen. La Sonelec, nitni i yeṭṭfen l'administration. Rran Busɛid Ben Qasi, président, secrétaire général Mohamed Moussaoui, ad t-idker Rebbi s lxir, qui a fait beaucoup pour le secrétariat. C'était un cadre, un syndicaliste de la Sonelec. Umbeɛd Mḥiddin Xalef comme directeur technique, ayen i d-sleqmen, après tcudd à l'ENIEM n Wad Ɛisi, lweqt-nni, il avait comme... Muḥemmed, bɣiɣ kan ksiɣ gar tamettant n Ɛebdelqader Xalef en 74, waqila i yemmut, en 74 i yemmut Ɛebdelqader Xalef, non? Oui, il est mort très jeune, 47 sna leɛmer-is, hein. 74 et 77, anwa i yellan d aselway, parce qu'il y a un vide. Anɛam? Il y a un vide entre Ɛebdelqader Xalef akked Ben Qasi, anwa i yellan d aselway? Ɛebdelqader Xalef, non, beaucoup plus de 74, 60, Ah, ouais, ouais, ɣelṭeɣ, ihi, ɣelṭeɣ. 15, 76, après, 76, fait la réforme. Ah, d'accord, d'accord. Yella win useggas yeṭṭef-itt Lḥaǧ Umniya, ad t-yerḥem Rebbi. Lḥaǧ Umniya, voilà. Argaz lɛali, ad t-yerḥem Rebbi. Win yesɛan lkiran. Yesɛa les cars, yesɛa iṣurdiyen, yettḥibbi la JSK, il était dirigeant même dans les années 50, il était, yettḥibbi, mmi-s Tizi Racid, walakin même xas yeqqar Tizi Racid, laṣel-is d ajennad, d At Jennad. Umniya. Lḥaǧ Umniya, après yusa-d Tizi Racid, yefka-d xilla, yefka-d iṣurdiyen, yesdukkel la JSK, d'ailleurs c'est pour ça i t-id-wwin, yettɛawan la JSK, imiren ḥemmlen-t les grands joueurs. Nutni, ama d Baylac, ama d Racid Dali, ama d Ɛemrus, ama d, ḥemmlen akk Lḥaǧ Umniya. Lḥaǧ Umniya iḥemmel-iten am warraw-is. Donc voilà, am asmi d-tewweḍ la réforme, iṭṭef-itt Belqasi, am akka d-teqqareḍ, 14 n sna, jusqu'en 94, i t-id-iremplasin Muḥend Crif Ḥennaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà, c'est ça. Muḥend Crif yella d amyurar zik, il a été international, xilla ur ttun belli il a été international, ilɛeb l'équipe nationale tlata neɣ rebɛa timlilin, walakin il a été international. Il a été sélectionné lweqt-nni par Rachid Mexloufi, qui était entraîneur national. Il yettlɛab uṭṭun wis xemsa, arrière central, ilɛeb wis rebɛa, wis rebɛa. C'était un stoppeur, il était athlétique, et cetera. Walakin les internationaux la JSK, acḥal i ileɛben l'équipe nationale, mačči d yiwen, mačči d sin. Nekfa-t-id akk waqila, les joueurs qui ont marqué, fiḥel ma nenna-d aṭas i yellan. Ladɣa cfiɣ mi d-yewweḍ kan waqila Ziwutku, l'époque n Xalef Meḥyeddin, dinna i d-bdan la tendance, ttruḥun les joueurs d'Alger, yecban Serbaḥ, yecban Fergani, yecban Mennad, avant 77 ulac, ur ttruḥun ara si Alger, ttruḥun si Bgayet, ttruḥun, awa, neɣ llan. Meḥyeddin Xalef akked Muḥ Crif Ḥennaci, voilà qu'on voit. Voilà. Ils ont toujours été très proches. Et ben, d-iniɣ, à la gauche, normalement, dommage, yettban en moitié kan, wagi d Ɛebdelqader Xalef, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Président de la JSK. Walakin, les joueurs de la JSK, Rachid, deg wasmi tewwi la JSK tewweḍ en National 1, i d-bdan ttawin-d si berra. Illa Ṭahir, ṣṣeḥ, illa Ṭahir. Kamal Ṭahir, le premier d-iruḥen, c'était Ḥarb. Ɛebderrezzaq Ḥarb si Lqubba, iruḥ si Lqubba. Yettlɛab si Lqubba. Ouais. Après, wid daɣen-nni, avant lui, Mehdi Serbaḥ. Mehdi Serbaḥ, il était à l'USM Alger. Il était cadet, mais yettlɛab avec l'équipe première. L'année d'après, en junior, yusa-d à la JSK. Sxelḍeɣ les dates, mačči, bɣiɣ ad d-iniɣ 70, bɣiɣ ad d-iniɣ 72. 72 i bdan ttruḥun si Alger. Ṭahir en 70, 71 i d-iruḥ. Oui, oui, oui. Rachid Dali yusa-d si Bgayet en 71. Baris iruḥ-d si Bgayet. Baris après. En 72, 73, une année après. C'est Baris, mmi-s n Leqṣer, qui yettlɛab i la JSM Béjaïa. Voilà. Yerna-d umbeɛd yusa-d Ṭahir, umbeɛd yusa-d Ghani, qui jouait à Kouba, yusa-d Buǧeq, mačči Buǧeqci, lweqt-nni i d-iruḥen deg Lezzayer, il y avait plusieurs joueurs, ur cfiɣ ara, walakin il y avait plusieurs internationaux. Après, leqmen-d wigad i d-yusan après, Naṣer Bouiche, Ḥamid Bergiga, Ḥaǧ Ɛedlan, Nayet, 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 isem-is Nayet, numéro 4. Ih, isem-is Kamal, ttuɣ-t, iruḥ-d si DNC, si Alger. Iruḥ-d si Salembier. Yeḥqa le deuxième joueur i d-iruḥen d amezwaru, Kamal Ɛwis. Ah ouais. Kamal Ɛwis yeqqar i Bumerdas, l'hydrocarbure akked Murad Derriǧ. Murad Derriǧ i t-id-yewwin. Yettlɛab i l'UPCS, Club Salembier Lmadaniya. Waw. Fehmeḍ? Ouais, ouais. Donc, après, iruḥ-d, yewwi-t-id, ilɛeb i la JSK. Voilà un peu les anciens, mbeɛd tebɛen-d wiyaḍ, Musuni, Arezqi Ɛemruc, Salem Ɛemri, un des meilleurs joueurs, 72-73, il est international. Netta d aqbayli, yekker di Rwiba. Ailier gauche, très, très bon ailier. Yusa-d, donc, il a renforcé l'équipe de la JSK. Yella Ǧamal Mennad, yewwi-t-id Mḥidin Xalaf si CRB. Yella Boualem Laroum, qui était un, CRB aussi, un footballeur ifazen. Après, l'un des derniers d-yewwḍen, vraiment les grands joueurs, yella Ḥakim Dan, si Lḥarac. Tura deg Lḥarac, wwin-t i la JSK. Après, yetbeɛ-it-id Moussa Saïb. Moussa Saïb, yetturar i Tiaret, d aqbayli, yekker-d Qṣer Clalat, n Yitelɛet, yusa-d à l'équipe la JSK. Voilà un peu, mbeɛd rnan-t, yella Bacir Douadi, yella Bahbouh, Lyes Bahbouh, c'est Lyes Bahbouh, exactement. Il était à Hydra, il est venu à la JSK, c'était un très, très bon joueur. Boukadoum, d acawi, Boukadoum, Lqel. Lqel, d Lqel, yusa-d si Lqel. Bacir Douadi, si Lqel, si Lbeyyeḍ, waqila, Bacir Douadi. Bacir Douadi, Celɣum Lɛid. Ah, Celɣum Lɛid, voilà. Châteaudun zik, Châteaudun du Rhumel. Umbeɛd llan i d-yusan les joueurs si Ɛennaba, les joueurs i d-yusan si Sṭif, Xudi Ziti, Mohamed Xoutir Ziti, la JSK tewwi-t-id junior si, isem-is si Sṭif. Am ismi d-yewwi iman-is, yuɣal s axxam-is, yuɣal l'équipe n Sṭif. Isem-is Ṛedwani, Ṛedwani la yettlɛab deg l'USMA, il était jeune, 18 n sna leɛmer-is, wi t-id-iceggɛen d Rabiɛ Meftaḥ, Rabiɛ Meftaḥ, d amyurar i ifazen la JSK, yettlaɛab i l'USMA, isiwel la JSK, c'est un bon joueur, awit-t. Eh ben, yusa-d ɣer la JSK, 18, 19 n si leɛmer-is, asmi d-yewwi iman-is, atan yuɣal iruḥ ɣer Sṭif, tura yuɣal-d après, yuɣal-d ɣer l'USMA. Yeɛni d ayen tettwalim belli xilla les joueurs i d-yewwin, i d-usan s anda nniḍen. Nmeslay-d ɣef iselwayen i d-yufraren, nmeslay-d ɣef imyurar. Kamal Lesmur, semmeḥ-iyi, zik neqqar-d ɣef l'équipe, imyurar, isem-is n Lmadaniya, Kamal Nayt Yeḥya. Voilà, Nayt Yeḥya. Il m'a marqué parce qu'il était le numéro 4, 5 Adɣir. Akken i ttemsefhamen mliḥ, mliḥ. Et après, Ḥnaci aussi, un grand joueur qui a marqué l'histoire de la JSK, Qebṭan, c'était le Mouloud Ɛiboud. Ah oui, oui, oui. Mouloud Ɛiboud, c'est lui qui a joué le plus de matchs au niveau de la JSK. Acḥal? 470 timlilin. Ha-t-an dagi. Ttakk-as azul i les joueurs, qqaren-as Dda Lmulud, xaṭer netta i meqqer fell-asen, taddart-nsen, baba-tsen, ḥemmlen-t, après leqmen-t, sulin-d Racid Adɣir, ilɛeb akked Mulud Ɛibud. Mulud Ɛibud, asmi yella minime cadet déjà, c'était un bon joueur. Netta ẓer, il est un peu brun, qqaren-as zik i Tizi Uzzu, qqaren-as Bernawi. Bernawi, joueur n l'USMA zik i Tizi Uzzu, netta yekker-d di le bâtiment la Cité Muqan Maïjlan, zdat les Genêts, un club, il a été international, capitaine d'équipe, yettwaɛqel, yesɛa leɛqel, yesɛa lhiba, il était un bon technicien, un bon libéro, qui jouait la défense en lweqt-nni, netta chef d'orchestre. Voilà donc un joueur. Il y a eu Koufi, il y a eu Derridj, il y a eu Driss Kouli qui était un grand joueur, grand international, lweqt n l'Almas. Donc, d ayen kan. Dali Rachid, Djebbar, Abderrazak, Djebbar, Abdellah Djebbar, Abdellah. Abdellah, oui. Voilà, voilà un peu les joueurs qui ont fait la gloire de la JSK. Tout à fait. Après, il y a eu les Baïlèches, mais aussi il y a eu les joueurs africains. Oui. Nesmekti le Malien Cheikh Omar Dabo, il est beau, c'était Rahman Rabbi, en 2014, le Camerounais, il y a eu Wassiou, un Béninois d'origine, Smith, il y a eu Idrissa Koulibaly, très bon joueur international malien. Il y a Bara Demba Bari, sagi, mazal yessawal ɣas ara celɛin d arraw n tfamilt. Umbeɛd, tura atan wwḍen-d des Burkinabés. Les Burkinabés, il y a eu Malo, Diawara, qui étaient des bons joueurs. Tura atan wwin-d, donc, Ilindi, un Burkinabé, seg wass-agi d un deuxième. Ilindi Ouattara, seg wass-agi Sonogo, wala ma cfiɣ ɣef yisem-is, xaṭer aql-i tura en vacances si le Canada, yeɛni ur d-ččideɣ ara ayen yellan deg Mačči d yiwet, uxxam n la JSK. Ṣaḥ. Isleɣmayen, tnekwu kan les entraîneurs qui ont marqué le... Oh ben, les entraîneurs, il y en a beaucoup. Aṭas i yellan. Beaucoup. D acu, zik, il y a eu Hassan Hamoutan, yerḥem Rebbi, qui a été entraîneur. Il y a Belkacem Allouch, il y a Hassan, Saïd Hassoun, c'est des anciens joueurs de la JSK, grand entraîneur. Umbeɛd, seg wasmi i tt-yeṭṭef Brilland, le premier entraîneur étranger, c'était un Hongrois, qqaren-as Monsieur Lenner. Yefka-d, yeɛni, lqewwa-s, yefka-d lqewwa i la JSK lweqt-nni. Après Lenner, llan wiyaḍ. Il y a eu Manjou, Manjou, c'est un ancien entraîneur de Saint-Étienne. Ensuite, wwin-d le Roumain Popescu. Popescu, netta i s-yefkan lqima, la JSK avant la Coupe d'Afrique, tettlaɛab la Coupe maghrébine. Mazɣa. Tettlaɛab lweqt-nni la Coupe maghrébine, il y avait Popescu qui était un grand entraîneur. Ensuite, il y a eu plusieurs entraîneurs roumains, mačči d kra i d-ddin. Mbeɛd, wwin-d un international français, meqqren Lemaître, ancien international, l'équipe de France, un Français, meqqren Lemaître. Mbeɛd, donc après, ggran-d les entraîneurs roumains, les entraîneurs belges, les entraîneurs français, et les derniers, ad d-nesmekti, la Franck Dumas d aṛumi, illa Denis Lavagne d aṛumi. Aseggas-agi, atan wwin-d Jean Riga-agi, c'est un entraîneur belge. On a eu deux entraîneurs belges dans le passé, Talman, qui n'ont pas bien réussi, ad d-iniɣ. Ad nettmenni belli Riga-agi d ṣṣenf nniḍen. Akka, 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 mačči, ki d-tenniḍ, mačči d yiwen neɣ sin isleɣmayen imeqqranen i d-iɛeddan, ama d iberraniyen, ama d wigad-nneɣ, ladɣa Xaled Meḥyeddin, ki t-id-tenniḍ, d Ḥamid Zouba, c'était un entraîneur de la JSK aussi. Ḥamid Zouba, aql-i, Ɛebdelɛaziz Ben Tifour, yexdem l'accident, meskin, yedreɛ Ben Xeddas ṭumubil-is akked xemsa imyuraren. Selken-iyi akk, netta yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Iruḥ i tqenṭert, seg ṭumubil, yettnudum di Remḍan. Après l'entraînement, ttṣubben ar Lezzayer, yettnudum, yewwi-t yiḍes, meskin yexdem lweqt-nni, llan xilla, illa Meqqran Rezgi, qui était gardien de but, illa Mohamed Yousfi, illa Mourad Derrich, ils ont été blessés, plus ou moins, mais yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Illa Ɛmer Rouay, ad t-yerḥem Rebbi, l'équipe du FLN, la glorieuse équipe du FLN, et comme tu l'as dit, Hamid Zouba, Ḥamid Zuba i entraîné la JSK. Ḥamid Zuba d-smekti belli mmi-s n Draɛ Lmizan. Voilà. Aṭas ur neẓri ara. D aqbayli. C'est un entraîneur Mouloudia d'Alger. Nsen qqaren-asen Izubaɣen. Les Zouba. Izubaɣen, juste au-dessus de Draɛ Lmizan. Am le joueur-nni, isem-is, Mouloudia, Ɛumar Beṭruni, d abeṭrun-nwen d'origine, apparemment. Taddart-nwen. Beṭruni, xaṭer jeddi-s zik taqmiḥt, zik uqbel l'état civil français, mkul fkan-as un surnom, taqmiḥt. Mmi-s n Beṭrun, qqaren-as Beṭruni. Mmi-s n Iɛeẓẓugen, qqaren-as Aɛeẓẓug. Mmi-s n Wagennun, Wagennuni, stade Wagennuni, par exemple. Donc, asmi yewweḍ Fransa, wwḍen ǧǧan-ten kemmlen deg usmawat-nsen. Nemmeslay-d ɣef la JSK africaine, tewwi six titres continentaux, 81, 90, 95, 2000, 2001, 2002, akken daɣen i tewwi la Super Coupe di 82. Fiḥel ma nuɣal-d ɣur-s, ufan ad d-nini ɣef les supporters n la JSK. Uqbel ma nexdem les supporters, bon, c'est vrai que la JSK setta lkisan i terbeḥ, deux coupes des champions, trois coupes de la CAF, yiwet la coupe, qqaren-as les vainqueurs de coupe lweqt-nni. 82. Wwin i irebḥen la coupe n tmurt-nsen, leɛben la compétition, kksen-tt. Kksen-tt. C'était la dernière de terbeḥ la JSK. La JSK, qqaren-d, ayen i d-nini lḥeqq, sagi nehder ɣef umezruy akken ilaq lḥal. Qqaren-d la JSK a remporté une super coupe. La JSK n'a jamais remporté de super coupe. Qqaren-as 82, c'était un tournoi amical, mazal-it de la Super Coupe la CAF. La JSK terbeḥ en demi-finale, terbeḥ en finale l'Union de Douala. Lweqt-nni, c'est vrai que la JSK a été champion d'Afrique en 81, mais c'était un tournoi, qqaren-as tournoi de l'amitié, qui a été organisé par le syndicat des journalistes de Côte d'Ivoire, akked yiwen n weɣmis umi qqaren Fraternité Matin, à Abidjan. Donc c'était un tournoi amical, et c'est que la CAF ur testeɛrif ara en tant que super coupe. Walakin la JSK, quelques années après, leɛben une finale de super coupe contre Orlando Pirates. Johannesburg, leɛben dinna, la JSK texser 1-0, walakin texdem timlilit ifazen, texser 1-0, donc la JSK a participé à une super coupe, mais elle a été finaliste, c'est-à-dire texser-itt, walakin la coupe de 1982, elle n'est pas comptabilisée, ur teḥsib ara la CAF en tant que super coupe officielle, bac akken wigad itabaɛen TQ5 ad ḥṣun d acu-t umezruy n la JSK. Yelha wanect i d-tenniḍ, c'est pas une super coupe, c'est une super coupe d'Afrique de 92, qqaren. La vraie super coupe, c'était 2 ans plus tard, 84. Quelques années après, d'accord. Akken twaliḍ setta yitran, donc officiellement tewwi six titres continentaux. Setta n yeqbucen n tmurt n l'Afrique. Tis sebɛa, ur tt-yektib ara Rebbi, nexser-itt ilindi. Nella dinna. Nella dinna. C'est dommage parce que la JSK tleɛb setta les finales, terbeḥ-itent i setta, jamais texser la finale. Nekkni neqqar-as amer ad neddu tis sebɛa, ur tektib ara. Dan, mi ara d-tuɣal plus tard ad d-tawi. Si la JSK a remporté 14 titres de champion, smektiɣ belli la Coupe d'Algérie, la JSK a joué 11 finales. Nerbeḥ xemsa. Wagi daɣen d ayen ifazen. Jouer 11 finales, c'est déjà un record, hein. Arriver à la finale, c'est presque ça. C'est pour ça que la JSK est le club le plus titré d'Algérie. Win yesɛan xilla n cciɛat di tmurt n Lezzayer. D ṣṣeḥ. Les supporters, tura, les supporters n JSK, ad ten-tafeḍ partout, hein, ama di tmurt, ama di l'Afrique, di l'Europe, di Lmarikan. Ayhu, la JSK neẓra belli anda tetteddu. Tettruḥ ar Wehran, ar Tlemsan, ar Saɛida, ar Tyaret, lweqt-nni, ad truḥ ar Qsenṭina, ar Sṭif, ar Ɛennaba, anda truḥ ad tt-id-mmagren. Twalaḍ di Bénin, aseggas iɛeddan, usan si la Canada. Algérie, ma en Afrique, am akka d-qqareḍ, alors la finale, c'est sûr. Ma tleɛb i Lbénin, usan-d si Kanada syagi, usan-d si Marikan, usan-d si Fransa, bac ad walin la JSK, xaṭer nekk i k-d-nniɣ la JSK, c'est un référent culturel, c'est un patrimoine, d aɣerbaz n yidles, d aɣerbaz n tregza, d aɣerbaz n tmazɣa, akken ilaq lḥal. Donc, anda nruḥ, nufa Leqbayel i iɛawnen. Nettruḥu, par exemple, à Dakar, tna Ɛebdelqader Izmi d Mḥidin, xalaf ma d agla, ad ismeḥsis, ma d-ismekti, ad ten-id-nefk s lxir. Nettruḥu ar Dakar, nufa-d yiwen Ɛemmi Rezqi, Ɛemmi Rezqi Lunas, mmi-s n Cerfan Behlul. Iruḥ lawan n yimawlan-is, ruḥen ar Surya. Asmi lawan n limir Ɛebdelqader. Tawacult-is truḥ ar Surya, wagi-inu di Ḥalab. Ḥalab qui aujourd'hui se trouve en Palestine. Yerbeḥ, ass-agi, mbeɛd yuɣal l'un des plus grands milliardaires i Sénégal. yesɛa ccarika iberdan, ixeddem les goudrons, ixeddem les autorités, les autoroutes. Di Sénégal, di Cap-Vert, di Guinée-Bissau, Guinée équatoriale, meḥsub tellement, eh ben, asmi ad d-truḥ la JSK, ad tt-yesteqbel i lmaṭar n, isem-is n Dakar, ad tt-yesɛeddi si salon d'honneur, ad ixdem mačči imensi, imensiyen, acḥal tikkal, yefreḥ s la JSK, yefka-d lqima-s, même imyuraren s-qqar wagi d aqbayli, ur ilul di tmurt n Leqbayel, walakin yewwi-t nnif, tirgza, l'équipe la JSK. Ad smektaɣ gma-tneɣ Rezqi Siyat, yemmut, Ixsan si talwit. Newwi-d ameslay fell-as. Ad t-yerḥem Rebbi, ad yewseɛ fell-as. Il était d aɣerbaz uqerru, aqerru uɣerbaz, lycée français en Abidjan. Il était au lycée Jean Mermoz, c'est l'équivalent du lycée Descartes. Asmi ad d-taweḍ la JSK, neẓra ma lycée français, i nesselmed les élèves-ines i yeqqaren ɣur-s, d arraw n les ministres, d arraw n directeur général deg l'aéroport, ad s-yessiwel, ad s-yini l'équipe tmurt-iw ad tt-ayen. Ad s-yini la JSK bili oui. Eh ben, la JSK lweqt-nni, Rezqi Siyat yefka-as lqima i tmurt n Abidjan ad tɛeddi i l'aéroport, l'hôtel i ifazen, kul tameddit ad d-yas, ad d-yawi les cadeaux i les joueurs, meḥsub iɛawen-itt, lɛeb la finale la Coupe des vainqueurs de coupe en 95. Eh ben, la JSK, Muḥ Crif Ḥennac, ad t-yerḥem Rebbi, akked Ǧaɛfer Uɛni, ad t-yerḥem Rebbi, akked Ǧamal Mennad, ttmektin, nnan-as, ad nruḥ ad nprépari la finale-agi di Abidjan. Xaṭer c'est le même climat tropical, win tt-qeblen dinna, d Rezqi, d Rezqi nufa, ibedd ɣef l'équipe la JSK, la JSK tḥedder iman-is akken ilaq lḥal, ben newweḍ ar Lagos, nexdem yiwen, yiwen, yiwen s yiwen, yiwen, yiwen f yiwen, nesɛa même le penalty ur t-yesɛedda ara s nniḥa Ǧamal Mennad, walakin yeǧǧa-d aḥaruq-nni, le match retour, yeǧǧa-d lbenna-s, match retour nerbeḥ 2-1, donc on a gagné. Donc un peu partout, anda truḥeḍ, nufa Leqbayel i ibedden, wa yesɛa lqahwa, wa d restaurant, wa d l'hôtel, wa d akka, anda nruḥ s rebɛa ifassen. Nwala si Bina aussi, yiwen Uqbayli yesɛa restaurant, yeɛreḍ-d Ɛezzaz, Ɛezzaz. Mmi-s n, isem-is n At Ɛisi. At Ɛisi. Mmi-s n Teɣẓat, ass-agi, ad nsellem fell-as. Ad nsellem fell-as aṭas, aṭas, voilà. Awal ɣef les supporters, nekfa-t-id, tura, wi yufan teḥkiḍ acu d-iteddun, les perspectives, amek i tettwaliḍ JSK uzekka? Tura, la JSK, c'est 2011, le dernier titre i nerbeḥ en 2011, donc la Coupe d'Algérie. Bon, lmektub 2021, nerbeḥ la Coupe de la Ligue. Walakin tineggura-agi tefcel la JSK. Tefcel, xuṣṣen iṣurdiyen. Parce que le problème, c'est, qqaren-ak, c'est le nerf de la guerre. C'est iṣurdiyen xuṣṣen, et c'est le professionnalisme, mačči club amateur n zik. C'est club professionnel, ilaq s wass ad tqableḍ. Imir-n tura tesɛuḍ amyurar ifazen, akken ad tḥesbeḍ, akken ad tsewqeḍ, akken bac ad d-yas, ad iruḥ un autre club, ad s-yefk le double fell-ak. Donc, les règles ne sont pas respectées. Mačči d kra. C'est pour ça qu'ass-agi ketbeɣ-t-id, d aneɣmas, ketbeɣ-t-id di journal Liberté, nniɣ-t-id di la radio, mačči d lḥeqq. Il y a des clubs di tmurt ttikin ar tirebbuɛa, tikubbaniyin n ddewla, donc ils ont des milliards à gogo. Ad d-smektiɣ belli Lmuludya, Sonatrach, l'USMA, la Direction Générale des Ports, akked la Sonelgaz, CRB, c'est le groupe Madar, les CNTA, Cima u Ddexxan zik, CS Constantine, tebɛen Sonatrach Naftal, JS Saoura n Beccar, donc aseggas-agi, le classement aseggas-agi, c'est simple. Setta trebbuyaɛ imezwura usawen, ala la JSK ur tesɛi takebbanit. C'est pas normal. Donc ass-agi, ilaq ddewla ad tetḥeqqeq akken ilaq lḥal, u ad tefk lqima-s i la JSK. La JSK, acḥal tikkal, acḥal iseggasen tmettel tamurt-nneɣ Lezzayer akken ilaq lḥal. Donc ass-agi, ilaq ad s-d-rren lqima-s, ad s-fken lmizan i yesɛan wiyaḍ bac akken nezmer ad d-tawi imyuraren ifazen, ad txemmem les stages akken ilaq lḥal, mačči mkul aggur ad nettkemmiz iqurran s ad d-nawi iṣurdiyen bac ad nxelleṣ les hôtels, bac ad nxelleṣ les avions, bac ad nxelleṣ imyuraren, bac ad nxelleṣ les entraîneurs. Donc sur ce plan-là, j'espère que la JSK ad tesɛu lqima-s, ad tt-qadren, ad s-fken un budget i s-ilaqen. S lehdur-agi, Muḥemmed Ḥawci, nusa-d taggara n tadiwennit-agi i yesɛan sin iḥricen, tɛeṭṭel, maca yeswa ttwur, akken i qqaren. Ahat ad d-iniḍ kan awal ɣef la JSK, le combat identitaire, ad tt-nekfu yis. Mais la JSK, on sait, neẓra belli la JSK tefka-d i tmaziɣt, acu i d-nini, la JSK, ur ssinen zik, ass-agi, lḥemdullah, tamaziɣt, bon, elle est reconnue langue nationale et officielle, wi ssinen, lḥemdullah, amerḥba, mi tkemmleḍ akk, walakin acḥal umecwar, acḥal umennuɣ bac newweḍ ɣer wannect-agi. Ass-agi, tant mieux, tameslayt-nneɣ, idles-nneɣ yettwaɛref di tmurt-is, donc c'est tout à fait normal, acḥal nefṛeḥ, acḥal, walakin lweqt llan iseggasen i yuɛren, iseggasen iberkanen, lweqt-nni bac ad hedreɣ s tmaziɣt i Lezzayer, mačči d ḥaǧa isehlen, d lmacakil, ad k-awin la police, ad k-awin, donc lweqt-nni tamaziɣt tessusem. Wi yefkan ṛṛuḥ i tmaziɣt? La JSK. Ayɣer? Deg wannar, ttruḥeḍ ɣer stade, stade, unnar, 5 juillet deg Lezzayer, amenzu n novembre deg Tizi Uzzu, tzemreḍ ad tɛasseḍ 20000, 30000 iferǧen, Imaziɣen, Imaziɣen, anwa wigi d Imaziɣen? Donc tefka-d ṛṛuḥ, anda nruḥ la JSK, nlɛeb i Wehran, acḥal annayen, drapeau, drapeau n tmaziɣt, Allah ibarek, donc d akka i d lferḥ d ameqqran. Lezzayer, l'Algérie a toujours été plurielle, si zik, d tamaziɣt, ama d mbeɛd, ma d taɛrabt, ma d taqbaylit, tekcem deg umkan-is, ma d nǧum am taṛumit, d ayen i yessefraḥen, da nettɛawan, lweqt-nni Kateb Yasin yeqqar-ak, la langue française est un butin de guerre, d agerruj n ṭṭrad, i d-newwi di lgirra-agi. Donc, ad nestfad s-yes. Donc, ass-agi, tura, la JSK tewwi-d xilla i umennuɣ amaziɣ, ma d lweqt-nni ad d-smektiɣ lweqt-nni, ama d Lunis Meɛtub, ad t-irḥem Ṛebbi, ama Lunis Ayt Mengellat, ama d Muḥend Saɛid Ubelɛid, ad t-irḥem Ṛebbi, ama d Ǧamil, ad t-irḥem Ṛebbi, kecmen-d ɣef la JSK en tant que club, équipe, walakin en tant que symbole identitaire. Tout à fait. D ayen, et ça existe dans le monde entier. Tu vois, en France, les clubs corses, c'est le, j'ai discuté avec l'entraîneur Dominique Bijota, d aṛumi, international, yenna-k je connais, yenna-k j'ai entraîné en Corse, ẓriɣ d acu-t un club identitaire. Aseggas-agi, aql yusa-d Henri Stambouli, anebdu-nni iɛeddan. Henri Stambouli, il a entraîné en Corse. Lui, c'est un pied-noir d'Oran. Yefreḥ mi d-yusa naqal. Bon, il a fait que teɛjeb lḥal après iruḥ, walakin yenna-k ẓriɣ d acu-t un club identitaire. J'ai entraîné, xedmeɣ i tmurt n Corse, la Corse, ama di Bastia. Il y avait Ciccolini aussi, qui était un entraîneur, malheureusement, il préférait, c'est un caractère شوية spécial. C'était un Corse, yenna-k ẓriɣ d acu-t un club identitaire. Bon, c'est pour ça que moi je l'ai dit, vraiment une conférence en 2012, une conférence débat dagi Ottawa sur le rôle de la JSK, le combat identitaire. Nehḍer akked warrac, kra tlawin, neɣ, yeɛni la JSK, lfayda i d-tewwi i umennuɣ n tmaziɣt. Tanemmirt a Muḥemmed Ḥawcin s umennuɣ-agi n JSK, win i d-tefka i tmagit, i l'identité-nneɣ. Ad nekfu tadiwennit-agi i d-yellan ɣezzifet, tesɛa sin iḥricen, maca iswa tturar, newwi-d akk amezruy n JSK seg wasmi i d-tlal, mačči ḥaca n JSK, amek i yella waddal uqbel si 1912, talalit n Olympique de Tizi Ouzou, alamma d tura. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, Muḥemmed. Ad kemmleɣ deg yiwen kan wawal amezwaru. Dɣa d awal-ik, awal amezwaru. Ayen d-yernan la JSK, l'avenir de la JSK, anda? C'est le stade olympique de Tizi Ouzou, 50000 imtferrǧen, ilaq ad tekfu ddula, ilaq ad tekfu le stade-agi, xaṭer win ad d-yefken lqewwa zzyada i la JSK, ad tesɛu un grand stade, walaɣ aseggas-agi xedmeɣ lyamat-agi iɛeddan les Jeux Méditerranéens n Wehran, walaɣ annar n Wehran ajdid, c'est quelque chose de très, très beau. Yella annar olympique n Douira akked Baraki Lezzayer. Ilaq ad kemmlen. Ẓriɣ belli atan lministre-agi ajdid n l'habitat i d-wwin, atan yerfeɛ les chantiers-agi. Nettmennay belli aseggas-agi ad yekfu le stade ajdid n la JSK, win ad d-yernun lqewwa i l'équipe la JSK. Tis snat, qqaren belli la CAF tebɣa ad torganiser une super ligue africaine. Les meilleurs clubs africains ad lɛeben un seul championnat continental. Qqaren-d belli la CAF tebɣa deg Lezzayer ad tawi le CRB, Sṭif akked la JSK. Tellement d agla, tusa-d ccaɛ-agi la JSK, la JSK, il faut qu'elle saisisse son, d amezruy ileḥḥu, d tamacint, le train, ilaq ad teṭṭef le train-nni bac akkenni ad taweḍ ar yiwet lxeṭṭa tamezwarut bac akkenni ad tmettel tamurt-nneɣ Lezzayer deg tmura n Tefriqit. Akka, akka, Muḥemmed, akka i d-tusa taggara n tadiwennit i tikkelt-nniḍen akken tanemmirt aṭas, aṭas, acku d taḥawact ay yeqqimen deg umezruy, amezruy n JSK, amek i d-yella si tazwara alamma d tura. Tanemmirt-ik i tikkelt-nniḍen. Ma d kenwi, kennemti d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.